başarmayı öğretti. İnsanın istediği her şeyi elde edebileceğini gördüm. Akademik başarının yanında insani duygu ve sorumluluklarımı geliştirmemde çok büyük bir katkı sağladı. Bir günde 3 finale girebilmeyi öğretti. Farklılıkları yadırgamamayı ve onlara saygı duymayı öğretti. Ön yargılı olmamayı ve hoşgörülü olmayı öğretti. Soru sormayı öğretti. Bu sorulara cevap aramamda fayda sağladı. Farklı kişilikte, karakterde, düşüncede insanlar olsa bile onlarla tartışmanın beni onlardan uzaklaştırması gerekmediğine, aksine onlarla yakınlaştırması gerektiğine ve onlardan aldığım fikirleri kendimi geliştirmem için kullanmam gerektiğini öğretti. Bilgiyi direkt elde etmekten çok o bilgiye nasıl ulaşabileceğimi öğretti. Farklılıklar içinde saygı çerçevesinde yaşamayı öğretti. Kendi dünyamdan çıkıp başka insanların dünyasını çok daha iyi anlamayı ve onlarla beraber özgür, mutlu bir şekilde yaşamayı öğretti. Araştırma kültürünü edinmeyi öğretti. Öğrenmeyi öğretti, bilgiye ulaşmayı öğretti. Özgür hissedebilmeyi ve farklılıklarımız varken de beraber yaşayabilmeyi öğretti. Aldığım yemeklerin büyük bir kısmının bana değil, kedilere ait olduğunu öğretti. Sabrı ve zaman yönetimini öğretti. Hayatta kalmayı öğretti. Birlikte hareket etmeyi öğretti. Ufkun çok geniş olduğunu öğretti. Farklı kültürlerle birlikte barış ve uyum içinde yaşayabileceğim bir ortamın var olduğunu öğretti. Aidiyet hissini öğretti. Dünya insanı olmayı ve farklılıkların bir ahenk yaratabileceğini öğretti. Birey olabilmeyi öğretti. Boğaziçi'ne gelmeden önce hep şeye inanırdım. Tek bir tip insan var ve o tek tip insanların arasında ben farklı olanım ve farklı olmak kötü bir şey. Boğaziçi'ne geldiğimde herkes farklıydı ve kimse farklılıklarını göstermekten çekinmiyordu. Ve herkesin kendi farklılıklarına göre belli ihtiyaçları, belli talepleri vardı. Ve Boğaziçi herkese ihtiyaç duyduğu her şeyi sağlıyordu. Ve hep birlikte kimse kimseyi yargılamadan özgürce yaşayabiliyorduk. Ve ben Boğaziçi'nde bunu hayatıma entegre etmeyi öğrendim. Kuzey kantindeki Ezineli tostu özleyeceğim. Galiba bebek yoluna inen o orman yolunu özleyeceğim. En çok boğaz manzaralı odamı özleyeceğim. Bebek yokuşunu özleyeceğim. Güney çimleri, arkadaşlarımı, Bünk Orkestrayı, çatının sulu yemeklerini, bir de Güneş Yatıl'dan indiğimde saatli binaya bakıp iyi ki kazanmışım demeyi çok özleyeceğim. Proje teslimlerinin son gecesi okulda arkadaşlarımla birlikte sabahlamayı özleyeceğim. Bu açık fikirli tartışma ortamını ve bu arkadaş ortamını özleyeceğim. Kütüphane molalarını özleyeceğim. Boğaziçi Zeybek ekibini çok özleyeceğim. Sabahlara kadar çalıştığımız projelerde mükemmel iş çıkarmayı özleyeceğim. Özgürlükçü ortamını özleyeceğim. Gidecek güzel bir etkinlik bulmayı özleyeceğim. Özellikle de şu çimenlik alanı, yani yeşilliği, yağmurlu bir havada melankolik bir yürüyüş gerçekten benim özleyeceğim şeyler arasında olacak. Bazı derslerde hocalarımın ninni gibi gelen seslerinde uyumayı özleyeceğim. Kulüpleri ve çimleri özleyeceğimi düşünüyorum. Güney çimlerini özleyeceğim. Arkadaşlarımı, yeşili ve maviyi özleyeceğim. Kedileri çok özleyeceğim. Hisar kampüste saatlerce yüzmeyi özleyeceğim. Boğaziçi'nde kim ne der diye düşünmeden tamamen kendim gibi olduğum ve özgürce davranmayı özleyeceğim. Münazara kulübünü, ailemi, dostlarımı, arkadaşlarımı özleyeceğim. Doğasını özleyeceğim Boğaziçi'nde en çok. Son dakika ödev yetiştirmelerini özleyeceğim. Bilimsel özgürlük ortamını özleyeceğim. Ağaç evde ders çalışmayı özleyeceğim. Manzarayı, taş odayı, çimlerde arkadaşlarımla yatmayı. Uykusuz geçirdiğim geceleri özleyeceğim. Manzarada arkadaşlarımla kahve içmeyi özleyeceğim sanırım en çok. Kampüsü ve insan ilişkilerini. Gelecek. Yuva. Değişim. Evim. Prestij. Dayanışma. Huzur. Sanat. Kültür. Bilgi. Hürriyet derdim. Ütopya diyebilirim. Çaba derdim. Sorgulama derim. Yuva derdim. Hoşgörü derdim. Kültürel mozaik derdim. Kalite derdim. Özgürlük derdim. Ev derdim. Dayanışma derdim. Kesinlikle barış derdim. Özgürlük derdim. İyi bir tecrübe. Sınırlarını zorlamak demektir. Hayat sanırım. Kapsayıcılık derdim. Kendimi sıfırdan yeniden yaratmak derdim. Özgürlüğü ifade ediyorum.